Damlo hrangah hin cun nikhat khal hi rei ruangro a si ko nain a dam caktu hrangah hin cun von ruat sehla kan tikcu le caan hi zianghman khi ni hnih khat vekin a thla ta hi a ral men. Cumi karlak ah tuihsun ah Pathian in LCF kawhhran khal a ṭha bikin in hruai ringring i 2020 lockdown boruak thawk ihsi in tuihsun ni tiang hi Pathian zaangfahnak hi member zate tlunah, kan zate tlunah hin a luang liam rori si. A bur ih amah kan thangṭhatnak zawngah, kan peknak zawngah, Pathian hnaṭuannak zawng khalah hin Pathian a haltu le a duhtu hrangah hin cun Pathian in lamzin a ṭha bikin in sialsak ringring. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah zan li te kha maw si hi tawkah kan rak hngakhlap zet ih khawmnak caan ṭha Pathian in in pe ih tu hi ziang kha lo le tiin fimkhur deuh hlek ih kan cang a ṭul tiah ih mipum khawm kha kan von khar hrih. Sihmanhsehla Pathian in in thlahthlam cuang lo, a ṭha bikin tui live tla hi mi tam tak hman an duh nan hmang thei lo tampi an um si. Kan khua le ram ah kan rawngbawlpi pawl hrekkhat an duh tuk kawhhran program tla an organize thei lo. Curuangah kei ka nunnak ah hin second khat te khal hi kanmah tein tuah theimi hi kan nei lo ti hi ka fiang tuk lawmmam ih Pathian ih in hmanter cincin, in palter cincin, in pek cincin tlunah hin vuinak hi ka nei dah lo. Ka lung hi a awi luah lo. Curuangah mipum khal Pathian in ṭul a ti caan ah kan khawm leh sal ding. Asinain tui dinhmun Bawipa in in hruai thleng hrimhrim khal hi a nasa tuk Pathian zaangfahnak kan tlun a um ti hi kan zate in mang sehla thanaunak hrimhrim ah hmang loin Satan cun ziangtivek khal in kan leilung tlunah siatnak hi ron thlen in Pathian kan biaknak le a lam hoi kan cangvaihnak pawl hmuahhmuah hi cangvai thei loin hna ṭuan tum khal sehla kannih cu nasa sinsin in, ropi sinsin in, sang sinsin in Pathian hrangah kan pumpe aw ding ih Pathian kan naih deuhdeuh ding, Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuihsun ih kan thupi kha kan rak hmu cio ding ih ruahsannak neitu ih nun ti kha a si ding ih kan nunnak ah dinhmun bang aw lo zetzet kan um ko ding. Tuihsun ah hin a chiat pakhat, pahnih, pathum, pali ti vekin maw a ṭul a si len kan ṭhumawknak ding Baibal sung ta thawn, a lenglam ta thawn hmanhmawh tuk loin tuihsun hi ka run feh ding ih netabik ka sermon kha ka hmanhmawh deuh ih ziang kha lo le ka ti, a tawi tut ti tuk deuh si ding. Nidang ka sermon rei thei thawn an laklawh thlun ka thei a ngaitu lam khal cu len keimah khal ka zoh sal ih ai, minute 50 hrawng cu si thotho ho kha. Ai, a va tawi ve ka ti sal ih ka ui sal ciamco, sermon ding le kha ka rak timtuahmi a tam fawn si ka ti. Cunah tuihsun kha hmanhmawh tuk loin run feh ka tum ih amah lawngte cu thlarau lam thu kan rel tikah, Pathian thu kan rel tikah hin na nunnak taktak in ruahsannak, beiseinak thawn Pathian in ziangha i sim ding, i zirh ding. Tuihsun ah sungphiatchiat ka tuah ṭulmi a um maw? Tuihsun ni ah ka nun ka rem ṭulmi um maw timi keimah a zam ding ko in hitawk ih umtu pawl khal khan in rak zoh keukeu in inn lam ih umtu khal khan ziangha Pathian in in sim in zirh timi lungput thawn rak ngai uhla tuihsun ah hin hi kan khawmnak hi live si khal sehla mangbangza Pathian in thlaw in suah si ah hin cun kan damnak hrangah, kan thazaang hrangah, kan nunnak hrangah a cang thei timi ruahsannak thawn rak ngai cio dingah ka lo sawm duh a si. A hmaisa in Pathian ṭongkam siarnak kan nei cih ding. Hmun hnih ka run siar ding ih Saam hlabu 42 siarnak panga kha hmaisa ka run siar ta ding. Chin King James Version tuzing kha ka run hmang ih maltete bang awk lonak kan Baibal kenmi thawn a um men thei. Ka run siar cih ding, maw ka nunnak, ziangah so hlawnthlak ih na um? Ziangah so ka sungih na buai? Pathian cu ruahsan aw, ziangahtile a hmel ih bomnak zarah anih cu ka thangṭhat thotho ding a si. Ka duh tuk aw khami te kha. A hmel ih bomnak zarah amah cu ka thangṭhat leh ding khal a ti lo hitawk ah cun. Ka thangṭhat thotho ding a si a ti. Hitawkah maw ka nunnak ziangah so hlawnthlak ih na um timi le ziangah so ka sungih na buai timi zawnte ah hin Sahrekiau ih version ah khan cun ziangah so hi tluk lawmmam in ka riahsiat? Ziangah so hi tluk lawmmam in ka thinlung a buai? Ziangah so cu lawmmam ih ka riahsiat ih ziang ruangah so cu lawmmam ih ka thinlung a buai? Tiin a um. Hmunkhat ka siar bet hrih sal ding. Saam hlabu 33 Siarnak 22nak, Siarnak 22nak. Maw Bawipa, nangmah kan lo ruahsan bangin kan parah na lainatnak um hram seh. Maw Bawipa, nangmah kan lo ruahsan bangin kan parah na lainatnak um hram seh. Himi hi American Standard Version ahcun, nangmah kan lo ruahsan bangin timi zawnte ah hin, nangmah ah ruahsannak kan neih dan vekin ti a um. Ka duh tuk lawmmam. Nangmah kan lo ruahsan bangin ti lawng si loin, na parih ruahsannak kan neih thuk san maltam kan ruahsan bangin kan parah na zaangfahnak, na lainatnak, na ngilneihnak um seh a ti. Cumi na rel duhmi cu nangmah le keimah Pathian a biatu in Pathian parih kan ruahsannak, Pathian kan beiseinak kha a thupi tuk ti kha hitawk kan hmuh theimi si. Cathianghlim Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le kan thupi ah kan lut cih hngal vivo ding i, nazi 12 a kim zik te i, cang thei tawkin rei tuk lo cun run khum ka tum ding nain, voi hnih khat hi caan a sau phang tuk i, rang tuk le hmanhmawh tuk i ti le kha sim tummi le rel duhmi tla kha a baibah ṭheu i, cu ruangah hmanhmawh tuk loin ka run a sim ding i, ziang ruangah ruahsannak hi a thupi? Ziang ruangah beiseinak a si lo, ruahsannak, Pathian rinsannak, Pathian beiseinak timi a thupi ti si len, hitin von sim ka duh i, minung lamdan rengreng khalah tunai ah leilung tlun i minung nunnak a zirtu pawl i research an tuahmi pakhat ka siarmi ah, minung hi hitin an ti, rawl loin ni 40 sung kan nung thei ti si. Rawl loin, cule tidai loin ni 3 ihsi in ni 4 karlak tidai in reh lo hin kan nung thei ti si. Culen boruak kan ti ding, oxygen, himi tel lo hin minute 8 tluk. Hrekkhat cun minute 3 an ti, a bang lo, an rel dan kha. Minute 8 tluk kan nung thei ti si. Amah lawngte cu hope timi ruahsannak, beiseinak um lo cun minung hi second 1 hman kan nung thei lo. Ruah tuisun ah ka ruat rero i, cucu leilung tlun dan khalin zirmi pawl in ruahsannak hi ziangtluk a thupi timi an rak tahnak an hmang ve. Kan Bible hi tuizarh sung pumpi kha ka thinlung le ka ruahnak hmuahhmuah kan Bible thawi pehpar aw in ruahsannak, beiseinak, Pathian ruahsan, Pathian rinsan ti vek, cuih si in Pathian zum, zumnak timi Bible version pahnih kan neihmi, Sahre Kio in lehsakmi le Chin Standard Version ka rak coklet, ka rak zoh, ka rak zoh i, cumi ah Sahre Kio version ah hin ruahsan, ruahsannak, beisei, beiseinak, zum, zumnak, rinsan, rinsannak timi kha 1117 Sahre Kio Bible in lehsakmi a hi a lang. Cule Doctor Timote Sui Lian Mang i in lehsakmi kan ti kei cu Chin Standard Version ah khan tui ka run relmi ruahsan, ruahsannak, beisei, beiseinak, cuih si in zum, zumnak, rinsan, rinsannak timi kha voi 918 a lang. Cumi cu a lai in ka von khaikhawm i, kan Bible hin ruahsannak, beiseinak, hope timi hi a rak rel thupi tuk timi hi a fiang i, ka von khaikhawm tik a lai in a mal bik i kan ṭuat khal a si len, kan Bible ah hin ruahsannak, Pathian thawi pehpar aw i beiseinak hi a mal bik ah voi 1000 hrawng tal cu a lang tinak a si. Cumi ihsin fiang em em mi cu Pathian hin a fale kan nunnak ah ziangvek thu khalah donhar i um in siang lo i, ruahsannak i khat in hi van kan thlen neta i kan thih tik i khi Pathian hnen kan hong thlennak ding lawng si loin, atu rori khalah hin ziangvek dinhmun siai kan um khalah hin ruahsannak thawi ke kan kar ding hi Pathian in in duhsak tuk ti kha Bible ihsin fiangten kan theih theimi si. Ruangah tuisun ah hin hitin von sim ta ka duh i, tuisun a totu lakah hin ziangha aw kan bang ding ka thei lo. Inn lam i a rak thlirtu LCF sungkua lak khalah, cuih si in online i rak thlirtu lak khalah, tufangah ruahsannak neihmi na nei maw? Ziang si na ruahsan, ziang si beiseimi na neih? Minung hi thil pakhatkhat hiti kan duhthusam vek i a tluan zurzo ah hin cun kan tha hi a cak zet kan ti kei cu. Amah lawngte cu damlohnak ruangah, dodalnak ruangah, natnak ruangah, tlaksiatnak ruangah, harsatnak pakhatkhat in in ron nen tikah hin kan rak ruah lomi beidonnak, thanaunak, ṭihnak, thlaphannak kan nunnak a um ṭheu. Ah, kei cu ka natnak ruah ka dam suak dah lo ding, ti ve. Ah, kannih cu ziangtik hmanah UN boruak in kan feh tlang thei nawn lo ding. Ah, kannih sung cu kan tluang thei lo, kannih sung hrangah mi bangnak ding lamzin a um lo, tiin. Tufang khalah hin hrekkhat cu ruahsannak na nun ah a um maw, tiin sut ta sehla, ruahsannak nei lo ih, ruahsan ding khal ruat cuang lo ih, um menmen kan um men ding, mi tampi hi. Ruahsannak na nei lo maw ti le thei aw cuang lo. Ruahsanmi na nei maw ti le sim ding khal nei cuang lo. Um menmen kan tam zet ding. Cumi cu Khristian lakah za ah 90 tluk hi kan si men ding ti ka ruat. Ruah tuisun ni ah hin thungaithlak in hi Pathian thu kan sim dingmi rak ngai thla sal awla, na nun thawn rak zoh sal awla, tuisun ni rori ah hin sungphiatchiat pakhatkhat na tuah ding ka lo sawm duh si. Cumi in na nunnak kha a tidanglam tengteng ding. Hi in theithiam phah phah hram uh. Ka aw hi, kei hi dimtei thusim thiam lo ka si, a car leuhleuh ṭheu ve. Le kan rei tuk lonak dingah tui kan Bible cang siarmi ah khan kan von lut hmaisa ding e. Sam hlabu 42nak hi kan von zoh a si len a lar zetmi kan Laimi dinhmun a si. Ṭhal caan ih sakhi in sih ti a ngai bangin Bawipa, ka nun in nangmah a ngai, kan timi pawl a phunphun hla kan sak ṭheumi kha, cumi kha cang khatnak a ummi si. Himi hi uluk zet in kan von zoh a si len, a cang le Sarhri Kio version tivek ka ron rel leuhleuh ding i khami kha zaangfah tein kan hna ah khan kha hnoksak ah la hram hlah uh ti kha mipi a rak ngaitu kha ka lo request ta duh. Ziah tile kan buaipi ruangah a si, buaipi lo sehla khavek kha sal a ṭul lo, kan bih cipciar ruangah ti kha mipi in in theihthiam sak uhla, mi pakhatkhat namthlak maw, mi pakhatkhat promote tivek kha kan thinlung a um lo. Pathian pakhat lo hi kanmah khal hi promote tlak lo, Pathian pakhat lawnglawng sunlawinak kan ruahsan i kan mipi hnenah Pathian thunung a dik kha lo hlawm kan duh ruangah Bible hi a hmai a dung kan zoh kual rero timi kha in theihsak uh ti kha i kan thinlung te ah minung min kan sal khal len i rak la kawi lo ding khan ka von lo request ta duh si. Nan hna kha rak khup siang lo tein um dingah ka lo request ta duh. I Chin King James Version ah khan kan von zoh a si len hi Sam 42nak kha Korah ih fapa pawl hrang timi kan von hmu ding. Hi Sam 42nak le 43nak hi kut ngan in a hlan ih Bible a rak um hmaisa kut ngan Ancient Manuscript timi ahcun pahnih ah si loin pakhat ah a rak ummi a si. Curuangah tui kan Bible cang siarmi Sam 42 cang 5nak, cang 11nak le 43 cang 5nak pawl khi a bang aw cekci si. A bang aw cekci. Himi in kan hmuhmi cu ziang ha ti si len, Korah ih fapa pawl in Pathian an ngainak le Pathian ih biakinn ih Jerusalem ih Pathian thangṭhat ih diriam tak ih Bawipa an pawlkomnak an ngainak, ṭongkam dang in kan rel a si len, biakinn thleng thei nawn loin, biakinn pan thei nawn lo ih an umnak ih ruangih an nun rocarnak hmun ihsin Bawipa an kawhnak, Bawipa ih lam an hoinak thuhla a si. Kan von siar a si le cipciar deuh in kan hmuh theimi cu Korah ih fale pawl cu zo le ha an si. Mipum Siarnak bung 16 cang 31 in 33 a cipciar in kan lut thei nawn lo. Khatawkah Pathian in Moses le Aaron kha a mi pawl hruaitu ding a ret. Asinain Korah, Dathan le Abiram timi pawl le Israel mi lak ihsin mithiam mi hminthang taktak khan Pathian in an leader hruaitu a retmi kha an duh lo ih an dokalh. Langhngan takin an dokalh ih cutiin Pathian ih thuṭhennak an tong ih Korah, Dathan le Abiram siseh an lamṭang mithiam taktak 250 pawl kha zaangfahnak tel ria loin Pathian in leikang sungah an zaten leikang sungah khan kha a thihter thluh. Ka ruat rero himi tla hi curuangah ziang vekin mithiam kan si khal len, ziang vekin mithil tithei kan si khal len, a ziang tlukin talent kan neih ṭhat a si khal len, Pathian do zawng ih kan nun le Pathian dokalh ih nun hi cu mah le mah siatsuah awknak a si. Ka ui taktak si himi ka rak timtuah tikah, Korah, Dathan le Abiram rual ih a thimi pawl khi mithiam, mi hminthang, mi lar taktak Israel mi lak ih hmin nei pawl an si. Pathian an dokalh, ziang zawngin maw, Pathian ih ruatmi pawl an dokalhnak ih si khan kha, Pathian an dokalh ruangah Pathian in leikak sungah an zaten kha a dolh thluh ti kan hmu. Asinain mak em em mi cu Mipum Siarnak bung 26, tu kha bung 16 thu ka rel ih, bung 26 cang 11 khin a von zoh a si len, a mawi hi ka ti tuk lawmmam. Hitawkah Korah ih fate pawl cu an thi lo timi kan hmu. Pathian sunglawi sin ko seh. Leikak in Korah ih fate pawl cu a that ve lo. Ziang ruangah maw? Korah ih fate pawl hin a pa ih tuahmi, a pa ih lamṭang pawl ih tuahmi hi an hmu, an thei ih, hi cu Pathian ih huat zawng, hi cu Pathian ih duh lo zawng a si ti an thei. Ka pa a si tiin an pawng paṭan lo ih, a pa ih lam an ṭang duh lo ih, Pathian thuthlun an hril, an him a si. Kan Laimi lak ih buaithlak em emnak cu a hrin ti vek, a khua ti vek le a hrin, aw, a ṭong ti vek zawng ih kan buai ciamco le thil kan tuah ciamco, Pathian sunlawinak kan lakah a lang thei lo. Hinah hin ka pa le pawl hin an thil timi hi a dik lo a si ti hi an thei. Korah ih fate pawl cu a pa ih lamah an ṭang duh lo. Pathian lamah an ṭang dei. Pathian in a zuah lawng si loin a va sunglawi ve. Sansiarnak bu hnihnak bung 20 cang 19 hi von zoh aw. Annih pawl cu Jerusalem temple sungah puithiam hrin hnam phunkhat an si ve. Annih cu Pathian a cawimawitu, Pathian thangṭhatnak hla a saktu ṭuanvo sunglawi zet Pathian a pek thu kan hmu a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah na nu le na pa mi thorthlau zet an si ah maw? Background zianghman na nei lo a si khal len na thanau hlah. Nangmah rori kha sualnak le ṭhatlonak lamah ṭang lo, Pathian lamah na ṭang a si ahhin cun Bawipa ih Pathian zaangfahnak cu na hnenah a um ringring a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah a thupi tuk lawmmam. Culen Saam pawl hi kan von zoh a si le hla tla a si, cule biazai tla hi si. Cule an nunnak hi an tontehmi taktak kha Bawipa ih hnen ih an simsuahnak a si. Tuih himi Saam 42 tla hi cu cang 5nak, cang 11nak le 43, cang 5nak a bang aw cekci ka ti kha. Mah le mah biak awknak ṭongkam a si. Nan von ruat dah maw? Mirang cun self talk an ti. Mi pakhat mah le mah biak awk kan thiam lo len kan palh ṭheu. Mah le mah biak awk kan thiam len thil tampi khi kanmah le kanmah kan sunglam kan biak awknak hmangin Pathian in rem ṭheu. Tuisun hi tawk ih ratu le online rak thlirtu pawl, nangmah le nangmah na bia aw dah maw? Mah le mah biak awk cu thlalang ah kan va ding ih ṭhimnak ah thlalang ah kan va zoh aw ih kan hmai kan hmel a fuh lomi kan va. Leilung tlun dan hmanah maw? Sipuai kan ti men ding, business world pawl hman khi anmah le anmah an bia ṭheu ho kho. Nangmah, anmah le anmah tla thazaang an pe aw ṭheu. Anmah le anmah tla an kawk aw ṭheu. Anmah le anmah tla an rem aw ṭheu. Mi ngiau fiau ti vek an si le, keimah tla seh Henry, mi hrokhrawl, mi ngiau fiau, mi kawk cu kan ngaih lo cu, si lo sawm. Mi lawm kan duh, mi kawk cu kan duh lo. Anmah le anmah an kawk aw ṭheu. Saam pawl khi zoh ah a tam bik khi Pathian hmaika ah anmah le anmah an hmuh awknak, an biak awknak a si ṭheu. Maw ka nunnak, zoh aw. Maw cumi nu, maw cumi pa an ti lo. Maw ka nunnak, ziangah so hlawnthlak in na um? Ziangah so hi lawmmam in na riahsiat? Mah le mah biak awknak si. Curuangah hi Saam 42nak ah hin thil pathum kan hmu. A tawi zawng tein himi hi run kan le ka siang si lo, ka sim tummi tak ciamco cu si lo. Nain kan theih feng ding le ka duh. Thil pathum kan hmu ih Saam 42nak a pakhatnak kan hmuhmi cu Pathian biakinn ih diriam tak ih sup aw riai lo ih Pathian thangṭhat kha hi Korah ih fale pawl hin an ngai duahdo si. Tuih kanmah ih dinhmun thaw khal in a bang aw zikzuak zo si. Kan dinhmun cu a bang aw ciah lo nain kannih cu nat hrik ruangah a si mi kip si, anih cu si lo. Nat hrik ruangah si lo, piahtana dang ruangah si. Sal ruangah a si maw aw tin ka von zingzoi a si ciah lo. Sal tannak thawi pehpar aw bang lo. Amah lawngte cu ka von sim ding ih, himi ah hin Pathian biakinn a ngai, Pathian biakinn ih Pathian thangṭhat kha a ngai lawlaw, cumi cu a au suak ruangro. Cang 4nak kan von zoh ding. Hi thil pawl ka vun mang sal a ti. Cumi cu ka mang sal timi cun a liam cia ih thil a rak tuahmi kha ziang maw? Cang 4nak ah, ka sungah ka nunnak ka thlebung, ziangahtile hi miburpi pawl thawn kan rak feh ṭheu kha. Miburpi pawl thawn Jerusalem ah Biakinn sungah Pathian thangṭhat dingah kan rak feh ṭheu. Lungawinak le thangṭhatnak aw thawn ni thianghlim a ultu miburpi pawl hnenah Pathian inn ah amah thawn kan rak feh ṭheu kha. A liamcia ah biakinn ah miburpi thawn Pathian kan thangṭhat, lungawinak hla kan sak, cutin caan kan hmang ṭheu a ti. A run pehsal ih cang 7nak ah a vung fengsin theinak dingah Aw. Ka sual pang bak on zoh ta ding. Aw, cang 7nak ah, na tivir awn lakah a dik ko. Na tivir awn lakah thuknak cun thuknak a ko. Na tisuar le na tilet pawl hmuahhmuah in in khuh a ti. Hinah ziang maw, tu ahcun Jerusalem ah um thei nawn loin hmun hla ah lungkhol lakah tidai khi a lut si lo sawm a suak. Culen cu lawng hman si loin tidai tlami pakhat in tidai a tlai tidai sungah a hak rero, a tal buai rero vekin tu ahcun ka nun a um zo a ti. A pakhatnak ah Pathian biakinn ih diriam tak ih Pathian thangṭhat a ngai. Himi hi a background lam awm ang deuh ih Bible thiam pawl an ruahmi cu Siangpahrang ukkhatnak bung 12 cang 28 in 29 karlak kha si. Kan von siar man lo ding, ziang a cang ti si len. Solomon ih san a liam ciah khan Israel pumpi kha saklam le thlanglam ti la phel pukpi. Cumi ah kan zoh a si len, Israel lam sawntu kha Jeroboam in, Solomon ih fapa in a run uk ih, culen Judah lam kha Rehoboam in a run uk ih, cumi karlak ah unau rori an si ko nain an rak do aw ciamco, an rak sual aw ciamco. Pathian thu ih um lonak hi cun maw, u le nau, sung le khat, keh le vorh, minung khal sual buai awknak a thlen. Cumi karlak laifang ah ziang maw, Jerusalem ih Pathian bia ih thangṭhattu pawl, asinain Jeroboam hnen lamah, Israel lamah, saklam ih a umtu pawl kha khat le khat an do awk ruangah khan Jerusalem an pan thei nawn lo. Kan theithiam ko maw? Curuangah Pathian be dingin Jerusalem biakinn ah, Jerusalem temple an thleng thei nawn lo. Curuangah a si men thei tiah an ruat. Saltannak thu thawi pehpar aw hnakin. Curuangah hitawkah hin Pathian biakinn pan duhduah do, Pathian biakinn thleng duhduah do, cutawkah sup aw riai lo ih Pathian thangṭhat duhduah do kha Pathian thangṭhat thei loin hitawkah dinhmun a um ti kha pakhatnak kan hmu. A pahnihnak ah cu lawng hman si loin, cuih harsatnak Pathian biakinn a thleng thei lo lawng hman si loin, lenglam ral a nei, lenglam ral a nei. Khuitawk ah kan hmu, cang 3nak ah, cang 3nak ah lenglam ral. Pathian biakinn kan thlen thei lo. Pathian duh vek ih kan naih lo caan ah hin Satan hmanrua ral an ra ṭheu. Cang 3nak ah, annih in cat bang loin ka hnenah, cat bang loin timi cu leuhleuh tinak si, voikhat lawng tinak si lo maw? Na Pathian cu khuiah so a um in ti lai ah khan a ti. Ruangah a nunnak khalah harsatnak, buainak, Pathian le a naih thei nawn lo, biakinn le a thleng ban nawn lo. Cu laifang ah khan a nun ih harsatnak a ummi pawl ruangah a hmutu pawl in leuh le leuh in, cat lo in, na Pathian teh khuiah so a um an ti. Cumi ih a effect, a rahsuah, a result kha cang 11nak, aw, cang 10nak kan hmu bet. Annih in, na Pathian cu khuiah so a um tiah nitin ih in rak ti lai ah khan a tuar lawlaw si, har hi a ti tuk hitawkah. Ka ruh pawl cu ralnam ih sun bangin, ka ruh pawl cu ralnam ih sun bangin a ti. Ka doral pawl in in rak dek cawk. Amah hman biakinn a thleng thei nawn lo, Pathian a bia ban nawn lo, hmun hla ah harsa zet ih um lai sapbai ah a nun a zohtu pawl khan, nang hi ṭongkam dang kan rel a si, na Pathian teh khuiah so ti umzia sawn cu, Pathian ka nei na ti ko nain na Pathian in a lo dungtun a si lo sawm. Na Pathian in a lo hngilh si lo sawm. Hi tlukin a um hi, na tuar hi, na harsat hi, Pathian in a lo thei nawn lo si lo sawm, an ti leuhleuh. Cumi kha lenglam ral a si. Har zet dingmi si. An ṭong suak sutso si. Minung lam dan ih maw von sinpi lo le von tluan lo taktak ah hin cun, In duhdawttu kan rualpi ih lang vek khal khan voi hnih khat ah na tuktuk khal in ti sutso khal in hmaisongnak um lo khal in ti hrim cang khal a um ṭheu. Hitawkah ka Pathian, ka Pathian na ti ve rero ih a va ṭhahnem lo em? Thuansut a lenglam ral an ti buai thlang. Cumi cun an ṭongkam pawl le an nautatnak pawl a hna sung ih lut kha na mi sun vek rori na a tuar na duahdo, a zun duahdo si. Cu lawng hman a si lo. A pathumnak ah sunglam ah thlarau lam nun ah a cauh phah si, a nunnak ah har hi a ti. Cuih kekkuainak ihsin amah le amah kha Pathian ruahsan ding a sawm awknak kha si. Cang 3nak ah ka mitthli cu a sun a zan in ka rawl a si. A lenglam ral, cu ihsin Pathian a ngainak hrimhrim le a theihmi pawl ruangah hin a mitthli thawn sun zan a ṭap rero. Pacang papa. Tuisun ni ah mi tam sawn tla cu Pathian in zaangfai kan ṭap lem lo tla a si men ding. Asinain harsatnak ruangah le buainak ruangah mi pakhatkhat kan ṭap timi cu kan tuarnak kha kan langsuakter thei nawn lo ih kan sung ihsin a luangsuak, kan tuarnak cu a luangsuak tinak si. A sun a zan in hitawkah hin ka ṭap a ti. Cu lawng hman a si hrih lo. Cang 5nak ah mitui kan run siarmi maw ka nunnak ziang ruangah saw hlawnthlak ih na um a ti. Ziangah saw ka sungah hin na buai a ti. Har hi a ti lawlaw. Cang 7nak ah mitui ti bantukin lungto lak ih tidai a lut rero vekin tuarnak, buainak, harsatnak pawl kha a nunnak ah a run cim ih a nunnak ah rat heng ih siatnak burpi rori in run tuam vek hin a khansa. Kan von siar peh vivo si le Sam 42 le 43 khi zoh aw. Thuanthu vek si te happy ending a si lem lo. Movie kan zoh ṭheu ih a thawk ah an buai, a netnak ah minta le minta mi an tong aw sal, an sungkim tein an ti ve a si lem lo. Von zoh awla 42, 43 khi a tawp tiang khi kan von zoh a si len. Tui kan cang siarmi cia 42 cang 5nak cekci kha Sam 43 cang 5nak a tawpnak khalah thil danglam a um hrih lo. Asinain ka duh em em mi thil danglam a um lo nain hi Sam hlangantu ih nunnak ah Korah le a fate pawl nunnak ih thil ummi hi a sunglawi hi ka ti tuk. Cang 8nak in ka run siar ding. Bawipa in a duhdawt lainatnak cu sun ah thu a pe ding kha Pathian parah maw Bawipa in a ti. An dinhmun harsatnak ihsin Pathian ih ruahsannak, beiseinak a neihnak kha kan hmu. Zan ah amah thangṭhatnak hla le ka nunnak Pathian hnenih ka thlacamnak cu ka hnenah a um ding, a mawi ho kho. Curuangah cutiin ka hlo ta ding, beidong thanau in ka cemral ta ding a ti lo. A mawi tuk ti uh law, Pathian lamah hoi, Pathian duhdawtnak kha a tlaihsan ih, cu ihsin Pathian thangṭhatnak cu ka nun ah hin a um ding a ti. Cang 9nak ah Pathian ka lungpi hnenah ziangah saw i theihhngilh, ziangah saw doral pawl ih dekcoknak ruangah thinhar in ka um rero ka ti ding. A nunnak ih harsatnak hmuahhmuah kha Pathian a hlatnak ah si nawn loin ziang si. Pathian hnenih a tlukluhnak le Pathian a kawhtamnak ah hman a tum tinak a si. Mi tampi cu kan sinpi lo, kan harsa, kan tluan lo tikah ziang si. Pathian kan hlat deuhdeuh, Pathian kan hlat deuhdeuh si lo sawm. Anih cu thleng awknak thil a um hrih lo nain cuih ka harsatnak zate cu Pathian ka kawhnak hrampi ah ka cangter ding a ti. A va mawi ve. Cule khon cang 11nak ah, maw ka nunnak ziangah saw thlauhthlak ih na um, ziangah saw ka sungih na buai, Pathian cu ruahsan aw kha, Pathian cu ruahsan aw, ziangahtile ka harhdamnak le ka Pathian cu ka thangṭhat thotho ding. Curuangah Sam 42 le 43 kan von zoh a si len, a thok ihsi in a nunnak ah hin cutivek ih harsatnak ruangah zuk neng in ṭhal caan ah, tidai a har caan ah hin, tithiangte a ngai duahdo vekin, Bawipa, ka nun hin a lo hal ih a lo ṭul tuk, a lo ngai duahdo. Biakinn le ka thleng thei fawn lo a si ko. Tuah cu sabbai ah Pathian a lo hngilh si lo sawm, na Pathian teh khui ah so? Beidonnak ding san tampi hi ka nunnak ah a um ko a ti. Asinain a ti. Cuvek lakah khal ka nunnak Pathian kha beisei thotho aw, Pathian kha ruahsan thotho aw, hnin loin Pathian parah um thotho aw, amah cu ka thangṭhat thotho ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cekci cu si tuihsun ni ah hin kan unau zan kan neih ding ka duh. Atu fang ih kan dinhmun ah Bawipa in hruai suak lo tla si men ding. Ruahsannak ding awm ang thil hi pakhat hman a um lo tla si men ding. Hitawkah Saam 42nak khalah hin Korah ih fale pawl nunnak ah zianghman Pathian ih runsuahnak ding lam a rung lannak um hrih lo. Asinain ka lo thangṭhat thotho ding, ka lo bia thotho ding, ka lo pawk thotho ding, ka lo pan thotho ding, ka lo ruahsan thotho ding an ti. Cuih nun cu tuihsun ni ah na nun le ka nun ah Bawipa in um ding a duhmi a si. Mi tampi cu kan thih tikah Pathian hnenah kan thleng ding, ruahsannak kan nei, kan neih tengteng dingmi a si a dik. Cule mi thianghlim in rung lawr ding ruahsannak kan nei a dik. Amah lawngte cu tuihsun ah atu rori ka harsatnak le ka thlacamnak le ka nun thawi pehpar aw in direct in Pathian cangvaih ding hi mi tampi in kan ruahsan lo. Kannih thawn a sai lo, tiin kan ruat. Curuangah tuihsun ni ah hin kan nunnak, kan thih hnu khalah a si, atu rori khalah hin Bawipa ah ruahsannak, ziangvek harsatnak lak kan neih thotho ding kha ka lo sawm duhmi si. 43nak cang 3nak ah, Maw Pathian, na eng le na thutak cu run thlah hram aw, a mawi ho kho. Pathian hnen ihsin sui, ngun, lennak a ti lo, na eng le na thutak. Eng timi cu thim lakah lam in hmuhtu a si. Ṭongkam dang kan rel si le, Bawipa, na lam hruainak le na thu na duhnak kha in theihter aw ti daih. Na harsatnak sungah Pathian thlah loin, Bawipa, na lam hruainak le na thutak in theihter aw tin thla kan cam a si ahhin cun, Bawipa Pathian ih lam hruainak kan co tengteng ding. Kannih cu kan harsatnak kha direct in laksak dingin Pathian kan ti ṭheu ih, Bawipa Pathian ih harsatnak phen in sim tummi kan dil dah lem lo. Ti uh law. Cu pawl cun na tlang thianghlim ah le na biakbuk ah in hruai hai seh. A mawi ho kho. Cuih nangmah ih in pekmi tleunak le na thu cun na tlang thianghlim a timi cu Jerusalem. Jerusalem ah ruahsannak hlo loin, beidong loin in thlen leh ko seh a ti. Cang 4nak ah, cuticun Pathian ih biakṭheng ah ka feh ding, nasa zet ih ka lungawinak Pathian hnenah cun a si. Ṭingṭang tumin ka lo thangṭhat ding, maw Pathian, ka Pathian, a ti. Tuah khan zianghman a mai lamah runsuahnak, a mai lamah Jerusalem ih va thlennak ding a um hrih lo sihmansehla, cuvek dinhmun sia ih si khalin, Bawipa Pathian, nangmah in na tleunak in hmuh aw, na thutak in theihter aw, cucu a tawk a ti. Cuih na thutak cun na hnenah Zion ah in thlen ding ih, cutiin nangmah cu ka lo thangṭhat leh sal thotho ding a ti si. Curuangah hi Saam 42nak kan zoh a si len, atu rori a nunnak khalah hin Bawipa Pathian ih cangvaihnak kha a ruahsan ringring timi kan hmu a si. Pathian hin amah ah ruahsannak kan neih ding hi, amah ah beiseinak kan neih ding hi a duh tuk lawmmam. Kan von siar peh ding ih James bung 5 cang 8nak khi kan siar a si len, nan ruahsannak khauhter uh a ti. Nan ruahsannak a ummi kha hngetter uh, fekter uh, khauhter uh a ti. Rom bung 15 cang 13nak ah tla cun Thlarau Thianghlim rori tla hin ruahsannak hnget kan neih ding hi in duhsak. Tu ah Thlarau Thianghlim ih huham zarah beiseinak in nan khah theinak dingah zumtu Pathian fa ka si ti ko si, beiseinak nei lo, ruahsannak nei lo, um menmen, tlang menmen kan si ahcun mi zaangfah umza kan si ding. Thlarau Thianghlim in kan nun ih in pek a tummi le Pathian ih in duhsakmi cu ziangvek dinhmun sia lak khalah, ziangvek nat khirhkhan lak khalah, mi in anih cu a cem zo, anih cu a thi zo, a um nawn lo in ti caan khalah Thlarau Thianghlim in in pekmi cu Pathian a nun sung cu ruahsannak a um lai ti si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruah na tonak hmunah, na umnak hmunah, na natnak thu thawi pehpar aw khal in siseh, doctor in a cang thei nawn lo an lo ti men thei, nangmah le nangmah khal na zoh aw ding a cang thei nawn lo na ti men thei. Asinain maw ka nunnak Bawipa ruahsan aw a ti bangtuk in tuihsun ni ah hin Thlarau Thianghlim khal in Pathian thawn a cang thei lai, Pathian thaw in a cang thei thluh ti kha Thlarau Thianghlim in kan nunnak ah beiseinak, ruahsannak hi kan khah ding kha a tumtahmi thotho si. Cule kan Pathian rengreng khal hi Bible in beiseinak Pathian ti la ti, amah rengreng hi. Beiseinak Pathian in lungawi le hnangamnak hmuahhmuah thawn zumnak ah lo hruai hram seh. Curuah Pathian Thlarau hrimhrim khal hin in duhsakmi hi ziang ha ti si len, kan tonmi ziangvek dinhmun khalah amah Pathian ah ruahsannak hnget zet, nung zet kan neih ding kha si. Ka vun ruat ve rero sal ih tuiṭum ah hin Pathian hnenah ka lungawinak a vung zual zet. Nikum Covid ruangih sizung ih ka thlen kha ka ruat ve sal rero ih hi ruahsannak ka timtuah rero hi a rung lang sal ih ka thinlung ah. Pathian ah khan ruahsannak kha khauh zet nei lo sehla ka liam ve men kem ti tla in ka ruat sal rero. Thla in rak camsaknak zar khal a si ding ih ka hmai ih mi pasarih an tluk rup ro tik khalah khan thla in rak camsaknak zarah ka nunnak hi dang riai lo cu ka thi lo ding. Ka pah tlang tengteng ding Bawipa thawn. Zing khalah devotion Bible ka kau thei hrih lo khanah a cang von cang thei hrih lo cu toilet khal feh thei lo cu asinain Pathian ka bia, Pathian thawn kan pom aw. Bawipa in a caan in kuah vekin ka ruat ka lo ti dah kha. Bawipa, nangmah thawn ka pah tlang tengteng ding ho. Cucu zingah zanah Bawipa tu zan hi a dai, i kuah hlum awla kan pah tlang ding. Cu ngaingai in ni 10 hnu ih toilet ih ka va feh a hmaisa bik ka va din hi ka hngilh lo ding, ka dam sungah ka hngilh nawn lo ding. Ka ṭawl a mak lawlaw si. Thlarau ding vek hi ka bang. Ka biang hi hitawk hi a zor thluh ih rei khal ka ding thei lo. Asinain ka ha tla hi ṭhuai ṭhuai lo, tu tiang hi ka ha hi a dum hitawk hi a fai thei nawn lo. Ha khal ṭhuai ṭhuah lo kha ti rori ni rei tak ka um a ut thluh. Ka va hmu kha thlalang ah hin Bawipa na rin um zia kha ka pah tlang ding nangmah thawn ka ti hi, in pah tlangpi ngaingai hi ka ti. Himi ka timtuah han ka thinlung ah a rung lang a si. Ruahsannak. Bawipa hin a fale kan nunnak ah ziangvek kan tonmi par khalah hin hnin dual do lo, amah thawn a cang thei thluh, Pathian a nun sung cu, ka thaw ka thawt sung cu amah thaw in kan pah tlang thei, amah thaw in thil a cang thei timi kan beisei ding hi Pathian a duh. I Bible sungah kan von zoh ding. Cuvek ih Pathian ih ruahsannak, Pathian ih beiseinak a neitu pawl an nun hi a rak dang thluh cite. Ruah tuihsun ah ruahsannak Pathian ah na nei lo a si len, lole ruahsannak Pathian na neihmi a fate tuk a si len, na nun ah danglamnak a lang lo ding. Na nunnak ah danglamnak a thlentu, na nunnak ah thilmak a run thlentu hi nangmah ih na thinlung lam ih Pathian na beiseinak le na ruahsannak a si. Hlasak tla hi maw? Hlasak nung timi le hlasak thiam, hlasak mawi timi hi a bang aw lo. Hlasak thiamnak, hlasak mawinak timi cu zir a theih. Si lo sawm. Music thiam lo rori in keyboard a zir ding ih, music a zir ding ih, a tum thei ding ih, cu lawng hman si loin hlasak a zir ding, aw pek dan, thawhip dan a zir ding. A run sak ding ih, a va mawi ve, a va thiam ve. Leilung tlunah love song khawvel ah mithiam taktak asinain kha vek pawl kha hlasak nung kan ti dah lo. Hlasak thiam, hla mawi, hlasak mawi kan ti. Hlasak nung timi, hla nung timi cu, ai, nan hlasak a nung e kan timi cu ziang si, kanmah kan si nawn lo. Kanmah feh tlang in Pathian kha kan nun ah a phuang suak aw tinak si. Pathian sunglawi sin ko seh. Mi pakhat in na hlasak a nung an lo ti le khon kha nangmah in sunlawinak rak lak tum hlah. Keimah in sunlawinak lak ding si lo. Sainri, khami na hlate kan ngaikhop thei lo. A nung kei ka si lo. Kei in nung dingah tuah theinak ka nei nawn lo. Nung ding ko in tuah theitu cu amah Pathian a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Na nunnak khalah thu khal kan sim thei, mi nunnak ah tlang ko ih sim theitu, nung ko ih sim theitu Pathian lawng a si. Curuangah kannih in credit sunlawinak lak ding pakhat hman hi um lo. Asinain Pathian a duh em em mi cu kan mai lamah hin cui Pathian ih cangvaihnak, Pathian ih huham, Pathian ih malsawmnak, Pathian tidamnak kan nun ih a lang theinak dingah hin Bawipa in in phutmi le kan nunnak ih hmuh a duhmi cu amah ih ziang si, kan ruahsannak kha si. Amah ah ruahsannak na nei hnget phot a si len, cui na ruahsanmi Pathian kha na nun feh tlang in a rung phuang suak ding ih, na tuahnak ah na nun ziangtinkim ah amah kha a rung tum aw cop ding. Cu hlasak nung kan timi pawl tla khi hlasak thiam timi thawn a bang lo. A nung timi cu kanmah kan tuah thei nawn lomi kan nun feh tlang ih Pathian ih phuan suaknak si. Cu na thusim a nung tuk, na hlasak a nung tuk timi pawl khi anmah an si lo. Anmah ih nun phen ih Bawipa Pathian an thinlung ih an rinsan ih Bawipa Pathian ih phuansuah awknak hlir a si. Cumi cu mi in an theih feng a si ahhin cun Pathian sunlawihnak an pe men, Bawipa, kan tlak lo tuk aw, kan tling lo tuk aw, kannih vek men in hmang hi, kannih vek hmang tla in na cangvai duh hi Pathian sunlawihnak an pe, Bawipa a lungawi deuhdeuh ih Bawipa in mangbangza in an ruahsannak vekin a thluasuah deuhdeuh. Le Bible sungah Job kan von zoh ding. Tuihsun hi ti bangin ka rak timtuah nasa ih amah lawngte cu nan nahzi le minung lam nahzi khal cu ka zoh phah ding. Nain kan thinlung takte in himi zawn ah hin tuihsun ah ngailiam menmen nan um ding hi ka duh lo si. Ka dam thei lo ding. Kei cu ka feh tlang thei lo ding. Hiti zin hi cun kan innsang dinhmun in kan dam khawsuak lo ding. Mi bang lo ding hrimhrim kan si ti vek Satan hmanrua si. Filipi bung 4 cang 6nak ah, ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh in ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuih donhar in um hlah uh in titu kha minung men a si lo cu. A cak bikmi kan Pathian a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hitawkah Job ih nun a ruahsannak hi a mak ka ti tuk lawmmam. Kan von zoh a si len, Job hi a mak zia. Nisuahnak lam milian bik a si. Job bung 1 cang 1nak a sinak amah hi mi famkim a ti. Curuangah a hmur lei le kaa thu thawi pehpar aw khalah a kilkhawi thei. Miding fel a ti, a tuah a ṭuannak khalah thleidan nei lo midik a si. Pathian a ṭihzahtu a ti. Thil ṭha lo a hrialtu a ti. A nun hi a ropi aw ko, Job ih nun hi. Culawng hman si loin, leidan khalah milian bik a si ruangah nasa zet ih Pathian ih thlawsuahmi a si. Fapa pasarih le fanu pathum a nei ih, a lenzia hi tuu 7000 a nei. Tusan ih tangka an von ṭuat hnik uh, tuu pakhat in ziangzat man hrawng, hitawk kan inn hmai ih kan eimi a sumzin hman in von ṭuat ta sehla, si lo sawm, hi mesa tusa level aw rawng in von ṭuat ta sehla, tuu 7000 a len ding zia hi von ruat hnik uh. Kalauk zu ih ka hmuhmi ti lo tla cu, kei tla cun ka hmu hrih lo, movie ti vek ih ta lo ka si. Zu ne gara khi la um ka thei pakhat te ti. Kalauk 3000, ma kho kho. Caw 1000. Caw ruh kg 1 hman tu ni a ziah khin, khu ngaingai cu. A len zia hi a mak ho kho. Lak 500, hnen um tampi a ti. Hnen um tampi a nei a ti. Curuangah leidan ah hin nomnak vawrtawp cotu kan von ti ven ding. A san lai ih milian bik zohman mi daw lo. Lennak lam ih champion a si. Asinain a nunnak ih thil rong thlengmi kha nikhat thil thu ah a neihmi zate a sung thluh ih, cu lawng hman si loin amai fale khal, a fapa pasarih le a fanu pathum nikhat thil thu ah a sung thluh. Cumi tiangah khan kan von zoh a si len, Job in Pathian a mawhthluk lo ih Pathian hnen khalah a vuivai lo a ti. Cu lawng a tawk hrih lo. Pathian ih siannak in a taksa parah ziang si, hmasia a um ih a lu a met kol thluh, angki khal a hruh thei nawn lo. Mi farah menmen ke na sin tuar cu sila a zia um kan ti ke, si lo sawm. Asinain milian bik, mi upat bikmi, milar, mi hminthang bik kha si. Nuam em em ih ummi kha si. Cumi khan tuah angki khal a hruh thei nawn lo. A tuarnak hi a rapthlak lutuk. Curuangah minung dan ah hin ka ti, Job hnak hi tuar hi an um zik lo. Curuangah Job Bible ih Pathian a rak ret kherkher hi na tuarnak hi a kawtawp a si zo, ziangtlukin a nan ti khal len Bawipa Pathian ah ruahsannak a um lai ti kan neihnak dingah hi Pathian in a ret hrim rori si ding hi ka ruat. A rapthlak zia hi a tuarnak hi. Cu sabbai ah a rualpi ṭha bik pawl khal in Job, Pathian cu miding a si, mi fel a si maw? Na nun thup ah na fel lo a si ka ve. Pathian ih mi fel miding cu thlawsuah a si si. A hi lawmmam ih na tuar hi thuthup dik lonak, fel lonak na nei si ding an ti, an mawhthluk lai, a nat ding zia cu. Midang ih in phatsan hi cu maw, in huatu in phatsan tla cu an ti ding kan ti men ding. Kan rualpi ṭha bik le kan sungkua in phatsan timi cu a na tuk lawmmam, a na tuk lawmmam. A rualpi ṭha bik, a thuthup a ruahmi, amah thawi ei tlang, ka rual, kua aw thluai thlau, cumi pawl rori in Job phuang aw men aw. Lamṭang hi pakhat hman a nei nawn lo. Amah khal hin a thinlung ah hin hi a tuar rori a thei thlang ih Job bung 13 cang 15nak khi vun ngai hman uh. Cutluk ih dinhmun sia karlak khalah Job in Pathian lamah ziangvek lungput, ziangvek ruahsannak a nei. I that khal sehla, a dinhmun hi i that khal sehla, amah ka rinsan thotho ding. A hmaiah ka umtlan dan cu ka kilkhawi sawn ding a si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi nun pawl hi maw ngai nuam men ding ih nganmi si lo. Cuvek ih minung lamdan ah a det ih de nawn lo, a thim thluh zomi dinhmun si khalin Pathian in poi lo, ka nunnak in la khal sehla, amah cu ka rinsan thotho ding. A mawi ho kho. Kannih cu malte tluan lo khalle Pathian kan vui lawk mei ṭheu si lo sawm. Malte sinpi lo khalle Pathian ah kan ngol lo li mei ṭheu. I that ko khal sehla, ka nunnak hi i la ko khal sehla, i la thei ko. Ka rinsan thotho ding ih cule na ti. A hmaiah ka umtlan dan hi ka uluk sinsin ding, ka fimkhur deuhdeuh ding. Pathian hlat lam a tel lo. Pathian hmaika ah ka nuntlan dan hi ka uluk ding, ka rem deuhdeuh sawn ding a ti. Cumi cu Bawipa ah ruahsannak taktak a neitu pawl nundan si. Curuangah tuihsun ni ah thil hote men khal in a beidong vovo mei, ka beidong vovo mei. Kan thih tikah vanram kai lo ding hmuah duh si lo. Beisei em em, sinpi lo pahnih khat khal ih cai cining vovo ringring na si len. Pathian na ruahsan taktak lo, nangmah le nangmah na ruahsan, nangmah ah khan ruahsannak na ṭhum ruangah si. Pathian ah ṭhum lo in. Job ih nunnak hi kan phuahcop a si lo. Bible hin mawi a ti. Tuihsun ni ah hin kan zirh dingah a ret. A peh hrih ding Abraham tla hi Rom bung 4 cang 18nak ah Pathian ih a ruahsannak hi anih tla hi a mak zet. A tar hnu ah Pathian in fapa a pek ding thu kha a sim ih, cumi thawi pehpar aw in ziangvek lungput, ziangvek ruahnak, ziangvek beiseinak Abraham hin Pathian hnenah a nei. Beisei ding awm zianghman a um lo lai khalah beisei zetin a um a ti cite. Mi tampi cu beisei ding a um lawngah thil hi kan ruahsan si lo sawm. Curuangah khan kha cumi beisei ding a um lawngah thil kan ruahsan ruangah khan kha kan beiseimi a mal. Asinain anih cu hitawkah amah lam dinhmun ih beisei ding a um nawn lo khalah Pathian thutiamtu ih parah, hruaitu ih parah khan ruahsannak a ret a si. Ka run siar ding. Miphun tampi ih pa a si theinak dingah, maw, miphun tampi pa a si theinak dingah himi hman hi von rel kauh ding tampi a um a si. Hruaitu hlawhtling, rawngbawltu hlawhtling, Pathian ih mi hman, kanmah le zawn ah Pathian ih khaisanmi kan si theinak dingah ti hman rak ti ve sehla, ti aw. Kannih cu Pathian in miphun tampi pa dingah in ko lo. Bible kan siar tikah hin Bible zate hi kan thlun ding a si lo. Wow. Va buaithlak ve. A tampi cu kan thlun ding si loin kan theih dingah Pathian in in simmi a um. Hrekkhat cu kan thlun ding a si, hrekkhat cu kan thlun loin kan theih dingah. Tuṭhimnak ah thlahtu thu thawi pehpar aw tla hi thlun ding a si lo, theih dingmi si. Kan theihthiam ko ti. Jesuh suahkihnak tla von thlun tum aw ziangtin so a ngah lo cu. Mari Pathian in pumpak nun ih a kawhnak thutiamnak a um. Asinain kan theih tengteng ṭulmi a thu a um ih a hrekkhat cu a tuah rori kan tuah ding ih Pathian in kan tuah hnu lawng ih thu in tiammi a um ve. Kan theihthiam ko ti. Curuangah cumi kha thleidan thiam a thupi zet si. Hrekkhat cu a thei kan theih dingah a si. Cithlahtu ih thu pawl le Pathian in hiti in simmi hrekkhat pawl von thlun dan ding khal a um lo, a liamcia mi si von thlun theih khal a si lo. Cumi pawl hmang ih thazaang kan lak ding kha in simmi a um. Hrekkhat cu kan tuah rori kanmah ih kan thlun ding khal a um. Hinah miphun tampi pa a si theinak dingah beisei ding awm a um lo lai khalah beisei zetin a um. Abraham ih nun, na cithlah cu cuvekin a si ding tiih rak sim ciami bang khan cuih rinnak ah ṭumsuk cuang loin kum 100 hrawng a si hnu khalah, kha kum 100 hrawng a si hnu khalah a taksa cu thi zo ah a ruat lo. Maw, a taksa cu thi zo ah a ruat lo. Nau ka nei thei nawn lo ding, ka tar zo a ti lo. A thi zomi Sarah ih sul khal a thi ah a ruat lo. Sarah nucing a si. Cumi khal kha hitawk ahcun a thi ah a ruat lo a ti. Pathian thutiam zum loin a hawr duldo lo a ti. Rinnak ah a cak ih Pathian cu sunlawihnak a pe sawn. Curuangah kum 100 kuamkap hrawng a rung si tiang khalah minung dan in an nu le nucing a si zo. Nain Pathian thutiam hitawk a um. Minung lam dan in zum ding awm ang le thil cang thei nawn awm ang ih a lang hnu khalah khan Pathian cu beisei zetin a zoh thotho a ti. Kan nunnak ah hin thil hrekkhat hi cu maw Pathian hi ngam zet ih kan beiseimi a um. Minung lam dan ih hiti a lala, asinain thil hrekkhat ah hin cun a beisei kan beisei ngam lomi khi a um ṭheu. Nain cuvek dinhmun, sebik dinhmun ah hin tuah hin Abraham hi a um nain, asinain a beisei thotho, a hawr dul do lo a ti. Pathian cu a rin um ih a parah cuvek ih ruahsannak nei nanana cu a tikcu caan a kim tikah fapate Isak a pe sal thotho. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ah hin na nunnak ah ziangti vekin Pathian ah ruahsannak na nei? Pathian in na ruahsannak kha run buk ta sehla, ziangtin a lo ti pei? Ka fapa hin in va rinsan ve. Ka parah ruahsannak a va bun nasa tak em. I beisei dan hi beisei satliah men a si lo. A nun taktak hin ka cangvaih ding a bawh ti ding maw? Maw a ti ve menmen, a um ve menmen, a sal ve menmen a lo ti ding ha. Kanmah le kanmah kan zoh ding a thupi zet. Habakuk ka rel sal ding. Habakuk bung 3 cang 17 in cang 18nak ah anih a lungawi theinak tla kha Pathian ih a ruahsannak thotho si. Habakuk ih tonmi le a dinhmun zoh tikah hin lungawinak ding san minung lam dan ah a vang zet, asinain Pathian ih a ruahsannak a bun thotho ruangah hin hi a nun a buai lo. Thil kan hmuhmi pawl cu zoh si, theikung cu par lo in a ti. Buaithlak hau kho, theikung a par nawn lo. Sabit hri khalah rah um lo sehla ti. Hmuan von ruat ta uhla. Theipi kha cu na cin lomi kan von ti men ding maw? Pathian ih tabawa ih hiti, minung hrangah Lailam ah kannih kan khualam tla cu theipi kan nei cu, khuathlir lam hin nei tam lem lo. Kannih cu theipi kan nei, hmunpi thei kan ti. Thaw ngaingai. Ei dah lo cun cu nan thei lo ding. Theipi, thei a phunphun a um. Kan cinmi si lo in kha original ih Pathian a ṭotermi si. Grape cu a tlangpi thun kan cinmi si. Grape. Theipi par lo seh. Grape rah lo seh a ti. Olive rah cu siat in kha, olive rah khal siat seh, a buaithlak hau kho. Tluan lonak hlir a feh tluang ti vekin lo khalah a rawl suak lo sehla, pami ruangah maw, nikhuasia ruangah maw, pakhatkhat lo ah rawl um nawn lo seh a ti. Hruang sung ih ta tuurual cu tlan thluh in a ti kha. Na neihmi tilva tuurual, lole cawrual, na inn ummi caw inn khalah cawrual um nawn lo in a ti lala. Umzia sawn cu ka ṭhumawknak, ka rinsanmi, ka ruahsanmi hi pawl hmuahhmuah hi um nawn lo khal sehla a ti. Bawipa ah ka aipuang ding, ka rundamnak Pathian ah ka lungawi thotho ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu a ṭhumawknak kha thluasuahmi parah a si lo ih Pathian parah a si ruangah a si. Mi tampi cu ziang ruangah a si, kan beidong leuhleuh ti si len. Kan fanu tla hi Pathian in pekmi si, kan fapa tla hi Pathian in pekmi si, kan nu le pa khal Pathian in pekmi si. Lungawi zetin kan cohlang aw ding a si nain, tam tuk an hnenah ruahsannak, rinsannak, beiseinak kan neih le ti vuivai awknak le ngol awknak ah a cang. Ka sim ṭheu tawk a sin. USA le Australia ih sungkhat unau neih tla khi a nuam cu kan ti viau nain an hnen ih kan ruahsan pang le ciang si vuivai ol ngaingai. Anni dollar cun ziang 100 cu hitawk ah cun 400 a si, a ol tuk sisi. Anmah le zawn ah piahtan an rak nei ve thotho. Kannih tla hitawk Malaysia kan in Kawlram cun maw in run beisei ve zet cu. Asinain kanmah zawn ah piahtan kan nei ve thotho. Minung pakhatkhat na fanu, na fapa, na hnaṭuan rinsan hlah. Hngal lamlam hlah, hnaṭuan tla hi maw? Ziang tuk ih company hnget khauh khalah ṭuan aw. Hngal lamlam hlah. Hngal thei kan si lo. Piuh lul ih tuisun ah hnaṭuan sang zet, hmaikum ahcun hnaṭuan niam zet ah kan um thei. Zianghman hi ṭhumawknak a tlak lo. Cun kanmah rori khal hi dam lo in rawl tulh cop ṭul ringring kan si thei. Curuangah Habakuk in, "Ziang ruangah so ka aipuang thotho ding, ka lungawi thotho ding," a ti theinak a ṭhumawknak a dik ih Pathian ah a ṭhumawk ruangah pante, Pathian ah a ruahsannak a ret ruangah pante. Curuangah tuisun ni ah zumtu si ka thanau, he ha, hui ha na ti rero si le na ṭhumawknak a dik lo tinak si. Ka ṭhumawknak dik lo si. Mi pakhat khat minung ah kan ṭhum aw i, kan fate ah kan ṭhum aw i, kan sungkhat ah kan ṭhum aw i, cu ruangah a si. Nain Pathian ah kan ṭhum aw a si ahhin cun Pathian cu a thi dah lo i a nun sung cu ruahsannak hi a um ringring a si. Hallelujah! Pathian a nun sung cu ruahsannak a um ringring a si. Himi ka au satliah men lo aw. Nan nunnak taktak hmanh ah ruat uh si. Na beidon caan kha von zoh aw. Na thanau caan kha. Pathian na zoh lo i nangmah na zoh awk caan, na rualpi na zoh caan a si ṭheu kha. Ka peh hrih thotho ding. Ai, caan le feh cak si. Sim ding le hrek fang ho kha ka thlen lai ngaingai te nan ka ron zoh phah vivo ding. Ruth. Ruth i thuhla hi kan thei. Ka rak timtuah i tui ṭum ah hin ka thinlung i tham zet. Orpah cu ziang kha lo le a kirsan, a tawi zawng ka ron la ding. Ani hin keimah ah ruahsan ding a um nawn lo ho khaw. Tuah hin pasal nei in fa nei khal sehla nan hngak thei nawn lo ding. Curuah in thlun nawn hlah. Kir sal men aw, na pa inn ah. A zawl hlawmnu cu kir sal ngai. Asinain Ruth cun in fial nawn hram hlah. Na fehnak ah ka feh ve ding, na Pathian ka Pathian a si ding. Curuangah thihnak siar lo cun zianghman in ṭhen lo ding. Ziangvek khal ka parah rong thleng seh poi lo, thihnak khal rong thleng seh. Curuangah ka lo thlun tlung ve ding, ka lo thlah hrimhrim lo ding. A pawk in a pawk feufeu i a thlah duh lo. A ruah ban lohpi in Naomi i pasal Abimelek i cikuang ihsin Boaz milian zet thaw in Ruth i rinumnak parah Pathian arrangement a rak tuahsak i pasal ṭha tak, milian tak a ron nei ngai. Pathian in hlawhtlinnak a pe sal. Ruth i nun tla hi zoh ta sehla ruahsan ding pakhat hmanh a um lo ho khaw. Asinain Naomi ka lo thlah lo ding. Thihnak siar lo in ka lo tlansan pang a si le Pathian in keimah cawhkuanak i pe seh a ti. Ṭhawn riai lo in, hngin riai lo in, Bawipa ah hnget zet hi cuti vek i ruahsannak a neitu pawl hi Bawipa Pathian in an lungthlitum a pe ṭheu a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuih si in Jacob tla hi bumtu a si kan thei. A pa a bum, a thuanthu hmaisa hi a sia zet si. Asinain a vahvaihnak ramah amah in a pa a bum vekin a uico vau a ruksak vekin amah khal bum a tong ve. Mi tampi cu cituh rah seng Baibal ih relmi hi kan tuar ho khaw. Kan Khristian lak khalah kan tuar ho khaw. Ṭuan lonak, sinpi lonak tamtak kan ton. Zohman tibul um lo, kei khal tampi ka tong, na tong. Cituh rah seng a um ho khaw. A pa a bum, bum a tong ve a pu in. A buai nasa, a sinah a kekkuai a si. A ui hnenah kir sal a duh tikah hin a ṭih tuk lawmmam, a ṭih zia cu Pathian hnenah thlacam. Jabok tiva an kan hlan tla kha cu a hmaisa ah a u tlontu dingah mi a hai thlah. A neta ah cutin thu a cah maw? Na salpa na siahhlawh. Cumi cu Jacob cu tuah kan dungah a ra ho khaw, himi te hi nangmah hrangah a neih siah thaw in a va tlon. A ṭih tuk lawmah Pathian hnen rori ah thla a cam. A nupi le a fate zate khal Jabok tiva kha a tanter nain amah kha Jabok ah zanvar rori a feh lan ngam nawn lo, a tangta. Pathian a run buan ih Pathian thawn an von buan awk cia khan kan zoh a si len kan hmuhmi cu Pathian in thlah aw ti rero. A buanmi kha thei cu ka lo thlah lo ding, thlaw in suah lo ahcun a ti. Ka lo thlah lo ding, thlaw in suah lo ahcun a ti. A thlah in a thlah duh lo. A khel a ron hmeh pelhsak hi a hmin khal a thleng cih hngal ih khai si thokin Pathian ih thluasuahnak cu Jacob ih parah Pathian mithmai ṭha cu a takin a thleng sal vivo si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ka lo thlah hrimhrim lo ding. Mawi ho khaw. Tuisun ni ah ziangvek dinhmun ih kan um a si khal len Pathian ah beiseinak nung kan nei ringring a si ah hin cun Bawipa Pathian in mangbangza in kan beidon hnu khalah, minung lamdan ih a pit kan ti hnu khalah Bawipa ah beiseinak kan nei si ahcun thil hi a cang suak ringring. Sam 33 siarnak 22nak. Mitui ka ron siarmi kha, Maw Bawipa, nangmah kan lo ruahsan bangin kan parah na lainatnak um hram seh. American Standard Version cun cuti mei khan a rak ti lo. Maw Bawipa, nangmah ah ruahsannak kan neih dan vekin a ti. Bawipa ah ruahsannak tumpi na nei si len, cui na ruahsan dan vekin, Bawipa ah ruahsannak malte na nei si len, cui na ruahsannak malte vekin. Mitui ka rel bangin tuisun ni Khristian tampi cu Bawipa Pathian ah atu rori in ruahsannak kan nei mal tuk. Cu ruangah si. Kei tla hihi ka timtuah te khan ka zoh aw nasa. Pathian ih kutcak kan nunnak ah tu rori kan hmuh thei lonak. Neta hrangah thih hnunun Jesuh in rong hruainak ding khami pawl cu Ca Thianghlim in fiangte kan ruahsan kan thlennak ding. Cumi cu in simmi a si. Cu lawng kha tawk lo. Ka thih tikah vanram ka kai ding ti lawng kha tawk lo. Atu rori ah hin Pathian parah ruahsannak kan neih dan vekin na lainatnak kan hnenah umter aw. Ruangah nasa zet, tum zet, Bawipa ih par rori ah ruahsannak na nei si len, mi hnak khal in nasa sin mangbangza Bawipa khal in na parah thilmak a tuah ve ding. Kannih cu thla kan cam, kan thlacammi hman kan zum lo cu. Thil pakhat khat kan tuah ih, kan tuahmi hman kan zum lo ih, cumi Pathian ra cangvaih dah ding cu a ngah lo pi. Na par ih ruahsannak kan neih dan vekin a dik ri kha von zoh hnik. Tuah hin Pathian parah ruahsannak, na thlacamnak ah, na tumtahnak ah, na cangvaihnak ah, pakhat ihsin 10 si bang ta sehla, 10 kha full si ta sehla, 100 ah 100 Pathian par ruahsannak sehla, khuitawk level ah na um? Hrekkhat cu kan ruahsannak a mal zet men ding. Fapa tlanhlo le fapa tlanhlo lo ah khan kha, a tlanhlo lo tu kha kan si ko ding nain mi tampi cu a pa ih hnen ih beiseinak nei lo tu vek level um kan um men ding. Fapa tlanhlo kha cu a neihmi a cem thluh zo. Cu si tikah, e khai, ka pa inn ah ka kir ding ih, ka sualnak ih ruangah kei cu ka pa in a fapa dinhmun in in pom thei nawn lo a si khalle a poi lo, ka kir ko ding a ti. A pok ṭuṭo ih beiseinak a nei nawn lo. Pathian hmaiah le na hmaiah ka pa, ka sual zo, na fa si tlak khal ka si nawn lo timi lungput tangdornak kekkuainak thawn a pa a pan sal. A pa in a rak hmuh tikah a hmuh le veten a tlansuak turto ih a va pom ih a hnam a ti. Cule veten ka pa, Pathian hmaiah le na hmaiah na fa si tlak ka si nawn lo, misual ka si a ti. A pa lungawi tuk lawmmam ih kha, hnipuan ṭha ṭha rak hrukter uh, kha, suizung hruk rak hrukter uh, cawtuaite ti, cawtar a ti lo, cawtuaite a sa thaw fang kha timtuah hngal uh a ti. A hlohralnak hmun ihsin, a zuvahnak hmun ihsin, ruahsannak a neih nawn lonak hmun ihsin, a pa ih hnenah ruahsannak thawn a kir sal ih a pa in, na covo a cem thluh zo, ka lo ngaidam thei nawn lo, ka lo hnong zo a ti lo. A pa in mawhnak nei lo vekin a phu lo thluasuahnak dinhmun thar thawn a rak thuam sal a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Na tonak hmun ah khan beidong le thanau in lei bih men hlah. Na Pathian ah ruahsannak nei aw, Pathian ko aw. Bawipa Pathian a lo thuam sal ding. Asinain fa u a rung tlung ih thawmvang a theih tikah a lungawi lo. A pa in a va lem rero ih a duh lo, a timi cu, nangmah hi tlukin ka lo rian ih, asinain zianghman in tuahsak lo a ti. Asinain a pa in a timi cu, nang cu ka hnenah na um ringring ih ka neihmi zate na ta a si ko ti. Fapa tlanhlo le a u sawn tlanhlo lo tu zianghan danglamnak, mi tampi cu kan tlanhlo lo men thei. Biakinn sungah kawhhran ah kan tlin tawk tein Pathian kan ngaihsak men thei. Fapa tlanhlo sawn tu kha kawhhran member sungah kawhhran ih vuivai rel, Pathian hnaṭuannak ih tel duh lo na si men ding. Hrekkhat cu committee ah kawhhran ah tel rero ko nain fa u sawn. Asinain fa u sawn kha nan ruat maw? A pa in zianghman a thahsak lo ho khaw. Ziangah? A dil lo pi. Zoh ah Baibal ah a dilnak pakhat hman nan hmu zik lo. A pa ih hnen ihsin ruahsannak, a pa ih hnenah um rero ko nain zianghman dilmi nei lo. A pa ih hnenah dil seh, cawtuai hman 10, 20 lai kum tin hman thahsak ke cu. A um rero ko nain a dil lo. Tuisun ni ah Pathian fa ka si, ka thih tikah van ka kai ding, Pathian thawn kan pehzom aw ti cu kan thei nain, second tin, minute tin, nitin kan nunnak ah, Bawipa ka lo ṭul, Bawipa na aw theih ka duh, tu rori ah hi kan harsatnak ah, hi kan thuhla hin nangmah kan lo ṭul ah beisei lo tu kan tam ho kho. Curuangah so kho Pathian in in tuahsak lo, in tuahsak duh lo si lo. Matthai bung 7 cang 7nak ah, dil uh, hawl uh, king uh. A diltu nan ngah ding, a hawltu nan hmu ding, a kingtu sangka onsak a si ding. Pathian in ti a si. James kan zoh peh a si le, ziangtin ha? James bung 4 cang 2 ah, nan duhmi pawl nan ngah lo. Curuangah pakhat le pakhat nan to aw. Nan duhmi Pathian hnenah nan dil lo pi a ti. Ruahsannak thawn Bawipa ah tlulut ih thungaithlak ih thla a cam maw, thungaithlak ih a nun ih Pathian a ruahsantu hnenah cun mangbangza Pathian ih cangvaihnak um ṭheu si. William Carey ziangtin ha ti kha, India ih missionary ropi tak, Serampore College tiang hong dintu, Thuthang ṭha meifar a vangtu, Pathian hnen ihsin thil ropi beisei awla Pathian hrangah thil ropi tuahsuak tum aw. Nang ziangha Pathian hnen ihsin na beisei? Pathian hnen ihsin kannih cu beiseimi zianghman kan nei lo cu, van ka kai tak ah ka tawk kan ti cu, Pathian in hmang aw ti tla kan beisei lo. Bawipa na fimnak in sem aw ti tla kan beisei lo. Bawipa mi ropi in siter aw ti tla na hrangah kan beisei lo. Pathian cu ziangkim neitu, ziangkim theitu, khoikip um ti cu kan thei nain a hnenah kan ruahsannak kan ret lo, kan dil lo. Pathian hnen ihsin thil ropi beisei aw, thil tum tuah tum aw. George Muller khal in hitin a ti, minung 10,000 lai rori ngakṭah pawl cawmtu a si. Evangelist khal a si, Pathian mi hman ropi a si. Anih in a timi cu hitin mi hnenah thu ka sut ṭheu a ti. Tuisun ah hin Pathian in ziangha lo tuahsak dingah na beisei tin mi ka sut ṭheu ih mi tampi cun san ding an thei lo a ti. Tuisun ih a ra suaktu le inn ih umtu lakah atu fang ih na tonmi harsatnak, atu fang ih na dinhmun, atu fang ih na innsungsang, atu fang ih na zu-en, atu fang ih na hnaṭuan ah Bawipa in tuini ah ziangha lo tuahsak ding na beisei? Hrekkhat cu beisei kha kan nei lo men ding ho kho, kan duh tawk men ding ho kho. Beiseinak fate tuk kan neih tikah hin Bawipa Pathian ih kutcak khal kan hmu lo. Tuisun ah tum zetin ka tuahmi tinkim ah, ka beiseimi tinkim ah, ka thlacammi tinkim ah Bawipa na tihdamnak thleng seh, na thluasuahnak thleng seh, tin Pathian ih tum takin beisei sehla, cui Pathian kan beiseinak hmun ah cun Pathian sunlawinak khal a lang ding. Nazi pakhat ah ka bang ding. Ka ṭheh zikte lo nain ka run khaikhawm ding. Cui Pathian ah beiseinak a neitu cu a nunnak taktakin Pathian ah ruahsannak a neitu pawl kha ziangti vekin an um? An nundan a dang ho kho. An bei a dong lo mei si lo. Ziang maw? Pathian a thianghlim vekin Pathian ih mithmai ṭha co dingin an nun ah an ti thianghlim aw si. Bawipa ah ruahsannak a nei taktaktu cu Pathian a thianghlim vekin Bawipa ih lung awiter dingin, Bawipa lungtong dingin Pathian ih mithmai an zoh ih Pathian hrangah an serh thianghlim aw si. Ropi ho kho ti uh law. Khuitawk ah kan hmu? Johan kuat khatnak bung 3 cang 3nak ah, zokhal Khrih sungah hi bangtuk ruahsannak a neitu cu a ti. Ruahsannak a nei lotu cu a rel tel lo kho. Hi bangtuk ruahsannak a nei. Curuangah nun thianghlimnak hi ziangah na siar lo, ziangah ka siar lo? A si len, ruahsannak ka nei kan ti nain kan rak nei taktak lo tinak si. Zokhal hi bangtuk Pathian ah ruahsannak a neitu cu Khrih a thianghlim bangtukin amah le amah a thianghlimter aw si. Minung dan hmanah ruat hnik uh si. Lamzin kap ih kutdawh le sitama kiang ih na feh le na boss kiang ih na feh, na umdan a bang lo ho kho. Ziang ruangah? Lamzin kap ih kutdawh le sitama hnen cun zianghman beiseinak na nei lo. Si lo sawm. Cu na umdan khal kha ziangtin hman na uluk lo. Na um ve menmen. Asinain na boss pa ih hnen ihsi cun a hnaṭuantu na si ih ruangah promotion tla na beisei. Thlahlawh lo ṭhan ding tla na beisei tikah na ṭong ding khal na ralring, na umdan khal na uluk. Na boss ih mithmai tlung dingin thungaithlak in nangmai lamah na umdan khal na timtuah aw si. Si ko lo maw? Cubangtukin Pathian mi hman ropi si tla hi kan duh. Kanmah hmangin Pathian in thil ropi a tuah tla kan duh, asinain voi tampi cu Bawipa Pathian ah beiseinak nei in Pathian lungawi dingin kan rak serh thianghlim aw lo ṭheu. Curuangah hitawk zawnte ah hin Pathian hnenah beiseinak kan nei a si ah hin cun kan hrangah, na hrangah a thupi bikmi cu Pathian lungawi ding kha si. Curuangah Pathian cu hmun kip ih um, kan tuahmi tinkim in hmu thluhtu a si ih ruangah na inn ih na to men khal, nangmah lawng na si men khal, mi lo hmuh, lo hmuh lo kha a thupi nawn lo. Lo khaisang theitu khal a si, lo namthla theitu khal Pathian a si ih ruangah cu Pathian mithmai cu na zoh ding ih a lungawinak na dawi ding ih Pathian ih cohlan tlak dingin na thinlung, na ṭongkam, na nundan khal na ti thianghlim ding ih cui Bawipa ih lungtonnak kha na nun ah um a si ah hin cun Bawipa in tlansan aw na ti si khal len Peter kha i thlun aw, minung kaitu ah ka lo tuah ding ti ven Bawipa in a lo hmang thotho ding. Amah lawngte cu Bawipa ah ruahsannak na nei lo ih Pathian a lungawi pei maw, lungawi lo pei maw, Bawipa in hmang pei maw, Bawipa ih duhdan a si maw ti Pathian ah ruahsannak pakhat hman nei lo in a um a si, a lo hman ding khal beisei la a lo hmang lo ding. Pathian khat in a cangvai dah lo. Curuangah tuisun ni ah hin ka thu ka run khaikhawm ding. Duhdawtmi u le nau, kan nunnak ah danglamnak in thlengtu hi nangmah ziangtluk na thiam, ziangtluk na fim, keimah ziangtluk ka thiam, ziangtluk ka fim, ka zirnak a ṭha ti hi a si lo. Kan nunnak ih danglamnak in thlengtu cu mifim, mithiam, micak Pathian Jesuh Khrih kha, Thlarau Thianghlim kha kan nunnak ih cangvai dingin ziangtluk amah kan ruahsan timi parah hin a cang, a ṭhum aw si. Ruangah tuisun ni ah Pathian hin na dinhmun kha a lo thei lo si lo. Ziangvek dinhmun sen a um khal len ruahsannak in amah ah na khah ding kha a lo duh. Minung mi pakhat khat ah si loin Paul in cahnak i petu Khrih thawn ziangkim ka ti thei ti mi pakhat Jesuh Khrih parah khan kha a ṭhum awk ih cumi amah feh tlangin ziangkim Khrih a tuah bangtukin Pathian in amah ah ruahsannak na bun ding kha a duh. A pahnihnak ah cui amah ruahsannak na bun taktak a si ahhin cun ziangvek harsatnak lak khalah ziang si na beidong lo ding. Cu lawng hman si loin ruahsannak Pathian ah nei taktaktu na sinak kha na nun ih nun thianghlimnak na dawinak le Pathian hrangih na serh thianghlim awknak ah a lang tengteng ding si. Na nunnak ah a lang tengteng ding si. Cuti vekin na um a si ahhin cun Pathian ih thutiam, Pathian ih khaisannak maw, malsawmnak maw, Pathian ih mithmai ṭha maw, na thlacam hlawhtlinnak maw, Pathian ih sangka onnak maw kha na nunnak ah a thleng ding a si. Curuangah tuisun ah u le nau nan zate in atu fangah hin ziangha na ruahsan? Na thih tikih van kai ding lawng maw na ruahsan? Cumi lawng ding na si ahhin cun na leilung tlun nun kha zaangfah umza na si ding. Cumi si loin atu rori ah hin ka tuah dingmi, ka thlen dingmi, ka hawl dingmi zate pakhat hman ka tuah thei lo. Bawipa, minit tin, second tin ah ka lo ruahsan a si. Na ti ding ih a lungawi zawng na hawl ding ih nangmah ah Pathian a rong cangvai, na innsang ah a rong hrawl aw cia a si ah khan ruahsannak pakhat hnu pakhat a lo pe deuh deuh, a lo pe deuh deuh ih leilung tlun na khualtlawnnak ah hin Pathian sunlawinak hrangah khual ṭha na si ding ih Pathian hrangah le midang hrangah thluasuah phurtu na si ding. Curuangah ruahsannak neitu tuisun ah hin na si ding le a tak rori in cui kan ruahsannak cun Pathian a cangvaihter ding hi a thupi tuk ti hi ka lo sawm duh a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen.